BOLASPORTCOM. From Dipan Raj. Go ahead, Dipan. Hi, Coach. Question for you. I mean, Indonesia will be going into this final for the sixth time, and they've never won an AFF championship before. Whereas Thailand, they are gunning for their sixth title in this final. Is there any concern at all that, Indonesia will be the hungrier team, given that they've never won this trophy before? How are you looking to psych up your players for this game against Indonesia? โอเคนะครับนักข่าวก็ถามว่าทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยเข้าชิงเป็นครั้งที่6แล้วก็ไม่เคยได้แชมป์มาก่อนส่วนเราก็กำลังมองหาแชมป์ที่6นะฮะแล้วก็คิดว่าอินโดนี่จะมีความกระหายมากกว่าเราหรือเปล่านะครับ Yes, good evening or good morning. Look, okay, we know about that record, but I believe that every time that you reach final, you really want to win. That is clear for all the teams. That probably make them even willing more now, because to break that bad run, to say, look, it's time for us to win, because we are coming so close so many times. But for us, I mean, from our preparation and from the way we are doing that, is not changing too much. I mean, we really focusing on how to beat them. We are analyzing the games again. As I said last time, I watched 3 of the games in the stadium myself. We are trying to find the best plan again, the best strategy, the best 11. We know that they have one day more for rest than us. I mean, can play also a role when the tournament is coming to the end. Every player is getting a little bit tired because have a lot of minutes in the legs. But yeah, I also believe that our squad is very strong and that we can use some different players. Let's see, we still have one day to prepare. But again, we don't think too much about the records or how many finals or this or that. We know that both teams are there and both teams are deserved there, and for sure giving everything to get that title. แน่นอนครับมาโน่บอกว่าจริงๆเรื่องสถิติมันไม่ได้สำคัญนะเพราะว่าทุกทีมที่เข้ามาถึงรอบชิงได้ก็มีความกระหายเหมือนกันนะแล้วก็มีความต้องการที่จะต้องเป็นแชมป์ให้ได้เหมือนกันสำหรับอินโดนีเซียเขาก็ไปดูมาแล้ว3เกมนะที่สนามนะตอนที่เขาแข่งแล้วก็เป็นทีมที่ดีนะส่วนเขาก็ได้พักมากกว่าเราวันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องความสดที่ดีกว่าในตอนนี้แต่ว่าสำหรับเรามีคุณภาพผู้เล่นเยอะนะครับในทีมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันมาวิเคราะห์กันนะว่าเราจะเล่นทีมที่ดีที่สุดทีมไหนนะสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ Okay, can we get the next question from Udom Sak? Go ahead. สวัสดีครับมาโน่สอบถามนะครับหลังจากที่เอาชนะเวียดนามผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้แล้วตอนนี้ในมุมมองของมาโน่คิดว่าทีมชาติไทยเนี่ยกลับมาเป็นเบอร์1ของอาเซียนหรือยังหรือว่าต้องเป็นแชมป์ให้ได้ก่อนถึงจะพูดได้เต็มปากว่าเราคือกลับมาเป็นเบอร์1ของอาเซียนอีกครั้งหนึ่งครับ Because after we beat Vietnam, do you think we can call ourselves now number 1 in the ASEAN, or do we need to win this title first? It's too early to call us number 1. Of course, we have the same target that I told everyone here when we arrived. We really want to win that competition. We want to get that title back home. But we still have a very, very, very difficult 2 matches to play. And that is what we are concentrating now. ตอนนี้เรามีสมาธิกับการทำเป้าหมายเราให้สำเร็จเรื่องการเป็นเบอร์1มันยังเร็วไปที่จะพูดนะเพราะว่าตั้งแต่เรามาถึงที่เราพูดอยู่แล้วว่าเป้าหมายของเราคือเข้าถึงรอบชิงแล้วก็เป็นแชมป์เอาแชมป์กลับไปฝากคนไทยให้ได้นะอันนั้นคือยังเป็นเป้าหมายของเราเรามีสมาธิกับเรื่องนี้อยู่นะตอนนี้นะครับ Can we have Ngọc Lê? Thank you, Mr. Poking. Are you looking forward to any mistake and any individual mistake from Indonesian defending system, like the way the way Thailand beat Vietnam? So you have the big opportunity from the first leg that changed everything. What we are doing for sure is, again, we are thinking the same like Vietnam. I mean, it's 180 minutes game. Yeah, we have to be careful on both games. Against Vietnam, we got the advantage after 22 minutes. Let me say we are leading 2-0, and that changed the approach of the game completely, and we could
defend better, or we had the advantage to only defend after that, and we did that very well. But then again was the circumstance of the game. Now we are starting from zero tomorrow. This is a 0-0 game, but we have always in mind that it's a 180 minutes game. Yeah, we know that Indonesia can defend very well. They proved that against Vietnam in that 0-0 game in the group stage that make them finish in first, top of the group. And in that game, they defended very well with a defensive approach. And they also showed in the other games against Laos, Cambodia, Singapore, that they can be also very aggressive and very offensive. So we are prepared for both scenarios. And we have now to wait the first minutes of the game to see what is the approach from Indonesia and how is our plan for that kind of approach. ก็ต้องข่าวถามถึงทางทีมอินโดนีเซียนะมาโน่ก็ได้บอกว่าอินโดก็มีรูปแบบการเล่นที่หลายแบบอย่างในเกมที่เขาเจอเวียดนามมาในรอบแบ่งกลุ่มก็ตั้งรับแล้วก็สามารถทำได้ดีนะในการที่จะรับโดยไม่เสียประตูแต่ว่าในขณะเดียวกันการที่ไปเจอทีมอื่นในกลุ่มรอบแบ่งกลุ่มเขาทำให้เห็นแล้วว่าเขาก็มีเกมลุกที่อันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น แน่นอนสำหรับเราแล้วเราก็พร้อมที่ต้องรับมือกับเตรียมแผนให้ดีในการรับมือกับหลายสถานการณ์อย่างแต่แน่นอนว่ามันเป็นเกมรอบชิงที่แข่งกัน2นัดนะแข่ง180นาทีเพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ในสำหรับรอบชิงนี้แล้วก็ต้องการเริ่มให้ดีนะเริ่มแรกๆให้ดีเหมือนกับเกมที่แล้วที่เราเจอทีมรอบรองมานะแล้วก็ทำเริ่มต้นให้ได้ดีแล้วก็แน่นอนมันจะช่วยให้เราทำแผนให้ได้ดีหลังจากที่ทำแรกๆได้ดีนะครับ Satria, you're next. Okay, thank you. Good afternoon, Coach. Satria, can you switch on your microphone? Satria? Okay. Sorry. Coach Mano, sorry. Coach Shin said that your team not so good with ball possession. Can you give me your comment about his maybe his review for your team? And then you have you are more experienced in Southeast Asia football. Maybe this is your advantage for match with Indonesia. Thank you. What you mean? We are not good in ball possession? Yeah, Coach Shin said with Korean media that he review your team play. So he give the comment where Coach Shin said the Thailand has not so good in the ball possession. So he can, maybe he want to give a side word or something else for you. Okay, this is a surprise for me. I mean, we play 6 games and we have more possession than the opponent in all the 6 games. I don't think it's a possession problem that we have. We have also a lot of good midfield players for a possession game. But okay, I maybe can understand what he means. The games against Vietnam were a bit different. Again, as I said, circumstance of the game, different approach. But and again, possession. What is possession? We just want to win the game. I just don't believe that we don't have a possession-based team. But as I told you, we have to see how the game will be. We have still not decided who will play, but I don't see a problem with a possession. Again, I think that is also one of our strengths in the squad. ก็นักข่าวถามว่ารู้สึกยังไงกับการที่โค้ช ของอินโดบอกว่าเราเป็นทีมที่ครองบอลได้ไม่ดีนะมาโน่ก็บอกก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะที่พูดแบบนี้เพราะว่าใน6เกมที่เราชนะคู่ต่อสู้มาเราครองบอลได้มากกว่าทั้ง6เกมนะเขาอาจจะเบลอคิดถึงในช่วงส่วนใดส่วนหนึ่งหรือเปล่าในเกมที่แล้วอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ครองบอลได้ดีเป็นช่วงหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่า6เกมที่ผ่านมาเราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการครองบอลนะเพราะว่ามันเป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้วนะก็ ไม่คิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องนี้นะ Can we get Gabriel? Gabriel, you want to ask Sarak Yuyan maybe? Okay. This question is for Saraj. Obviously, you are part of teams that have won the Suzuki Cup before. Indonesia have a young team, very exciting, but you guys have a lot of experience
not just match experience, but the final with this pressure and the atmosphere. How much will this experience be important for Thailand tomorrow? Thank you. ก็ถามสารัตน์ฮะว่าแน่นอนสำหรับผู้เล่นในทีมชาติไทยของเราก็มีหลายๆคนที่มีประสบการณ์ในรอบชิงแล้วก็ได้ชนะมาแล้วแต่ว่าสำหรับอินโดเขาเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยเยอะจะถามว่าประสบการณ์ตรงนี้จะช่วยให้เราทำผลงานได้ดีไหมครับครับก็แน่นอนครับเรามีประสบการณ์ก็จริงครับแต่ว่าเกมพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมที่ใหญ่เกมหนึ่งซึ่งรายการนี้อินโดนีเซียก็ทำผลงานได้ดีตั้งแต่นัดแรกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งโอเคตอนนี้เราก็มีวิธีการแล้วก็มีแผนการเล่นที่จะเล่นกับเขาแล้วซึ่งลงไปในสนาม90นาทีอ่ะผมว่ามันอยู่ที่ความผิดพลาดแล้วก็ใครที่จะโชว์ผลงานแล้วก็แสดงศักยภาพออกมาได้ดีกว่ากันครับ Of course, we have good experience in this competition, but Indonesia is a very young team and they played very well in this competition so far. So it will be two difficult games, and of course it will be up to the team that can play the best football in these two games and make less mistakes and to win this competition. Thank you. Can we have Scott next, please? Scott. Good afternoon. Just a question for Mano. The loss of Tiraton and any updates with Chachai or any other injury concerns that you have. How key a blow are they? And just if you can touch on something that it's hard for us to see on TV, but the surface at the National Stadium looks to be somehow cut up a little bit after 15-20 matches. Is that also a concern for you? แล้วเขาถามให้มาโน่พูดถึงการที่ไม่มีธีรทรนะแล้วก็ชัดชัยอาการบาดเจ็บของชัดชัยมันจะกระทบต่อทีมเราหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ให้อัปเดตถึงเรื่องผู้เล่นอื่นแล้วก็พูดถึงสนามว่าตอนนี้มันแย่ลงหรือเปล่าหลังจากที่เล่นไปแล้วหลายนัดอยู่นะจนมาถึงรอบชิงนะฮะ Yeah, with Chachai, unfortunately, what we suspected after the match becomes true. He got torn ACL. Will be out for a couple of months. That is the saddest news in the tournament until now. By far, he was the keeper that was helping us a lot the way we play. Would be also important to have him. With Tiraton, we don't need to talk. He's the most experienced player also from us. Is having a fantastic championship. But when I see that for Tiraton, I can say that that's also, as I said, 180 minutes game. That's the advantage then in this case that we lost him just for the half of the finals. And we have, for both cases, enough quality players on the bench also waiting for the opportunity, waiting for the chance. As I said, we have 3 very good goalkeepers here. We are just sad for Chachai. And with the left back position, we also have alternatives, also in different ways to play, different alternatives. And I agree with you, the pitch is not being good. I think it's because many games in a row with some bad weather sometimes, or is not good for a team that likes to play with the ball. But okay, anyway, now we don't like to play with the ball anymore, so we will not disturb us too much. โอเคนะครับพูดถึงการบาดเจ็บของชัดชัยก่อนก็เป็นแน่นอนมันก็เป็นข่าวร้ายสำหรับเรานะเพราะว่ามันเป็นการสูญเสียผู้เล่นที่สำคัญแล้วก็เป็นสูญเสียผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีแล้วก็ช่วยเรามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้แล้วก็เขาก็มีความตั้งใจที่จะเล่นให้เราในรอบชิงซึ่งก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการรักษาอาการบาดเจ็บนี้ก็เสียใจกับชัดชัยด้วยแล้วก็แน่นอนสำหรับธีรทรก็เป็นผู้เล่นคุณภาพที่เรารู้ดีอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นเกม2เกมนะรอบชิงเพราะฉะนั้นก็จะได้ความสดกลับมาในนัดที่2แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมายนะในทีมเราแล้วก็มีผู้เล่นที่สามารถทดแทนกันได้นะส่วนในเรื่องของสนามก็ แน่นอนมันก็เล่นมาหลายนัดนะเพราะฉะนั้นสภาพตอนนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็อย่างที่มาโน่พูดเมื่อกี้นะว่าตอนนี้สำหรับเราแล้วก็โค้ชเขาก็พูดว่าเราเป็นทีมที่ครองบอลได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะพูดยังไงดีมันมีปัญหาสำหรับเราอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นทีมที่ครองบอลได้ดีนะตามที่เขาพูดเราครองบอลได้ไม่ดีนะอันนี้ก็น่าจะมีปัญหานะสำหรับเรานะ Okay, Alvino, can you switch on your camera, please? Alvino.
Really just my voice is okay. Hello. Hello. No? Yeah. Is your camera on? Hello. Can you hear me? Yes. No, camera is off. There's a problem for us. Yes. Bung Trenador, which Indonesian player that most you impress during this tournament? Because you say to us before you watching Indonesia entry or until 4 games, and yeah, which our player that you most impressed during this tournament? And then in the group, we finish on the top. Just one question, and please. Just one question. Hello. Okay, Hello. okay. Just one question. Okay, thank you. Okay, thank you. Look, we will not take any player in particular. I mean, what impressed me is the way they are playing. They are very young players, young blood, really giving everything, running all the game up and down, having very fast players, dangerous players for the counter-attack also. But what I believe is that as a team, for being very young, they are doing a very good job, as I said, and playing a very good tournament, deserve it to be in the final, having a very experienced coach with a very good CV already that is helping them for sure also to keep that intensity. As we said before, 2 difficult games ahead, but we hope that we are also well prepared for that, and that at the end we can get that trophy back. นักข่าวถามว่าสำหรับมาโน่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้เล่นคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับจากทีมอินโดที่อันตรายก็มาโน่บอกว่าเป็นทีมที่มีผู้เล่นอายุน้อยนะแล้วก็ทำงานหนักกันทั้งทีมนะเขาเลยทำผลงานได้ดีในทัวร์นาเมนต์นี้โค้ชก็เป็นโค้ชที่มีโปรไฟล์ที่ดีมานะเพราะฉะนั้นก็มีประสบการณ์ในด้านนี้อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับเราแล้วเราไม่ได้มองถึงเขานะเรามองถึงทีมเราแล้วก็จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดนะครับ2 นัดนี้เพื่อจะทำถ้วยใบนี้กลับบ้านไปฝากแฟนบอลชาวไทยให้ได้นะครับ Okay, final question of the afternoon from Duc Tien, please. Okay, yeah, thank you. I have a question for Sarah Yoyan. To this the moment of the tournament, you have put some very good this performance, and especially against a team with strong midfield like Vietnam. In the next match, you are going to face possibly you are going to face again Evan Dimas, a very good Indonesia. And also, in some region, their European player Egi Maulana Vikri could play in midfield also. Do you worry about them, and do you feel confident about stopping them from causing any trouble? Thank you. ก็ถามสหรัฐนะว่าแน่นอนเราทำผลงานได้ดีในการที่เจอกับกองกลางที่ดีมาหลายทีมแล้วโดยเฉพาะในเกมจากเวียดนามแล้วก็อินโดก็มีกองกลางที่ดีอย่างอีวานดิมัสแล้วก็อีกคน2 คนซึ่งเรามีปัญหาหรือว่าเป็นห่วงในจุดนี้ไหมนะครับ โฟกัสต้องใช้จุดเด่นตรงเนี้ยเก็บชัยชนะให้ได้นะครับเราไม่ได้โฟกัสใครเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เราก็จะลงไปเล่นตามสไตล์ของเราการไล่เพสหรือว่าการเล่นฟุตบอลเป็นทีมการต่อบอลทำชิ่งเข้าไปทำประตูอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะใช้ตรงเนี้ยเพื่อเก็บชัยชนะในนัดแรกให้ได้ครับ He said he's not worried and he's more focused on how the team plays and playing the best like we have always played now in the games before, and to make sure that we play with confidence and play our style to win this tournament. Okay, thank you very much. Thank you, coach. Welcome. Thank you. Good luck. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share konten BOLASPORT.com.